Hello, loite ho. Tunia isei diu thusim chu ahile The Jungle Cruise, 2021 a kirelease, Dwayne Johnson le Emily Blunt in atho chu ahin, IMDb rating 6.6 ahi. Story kipat pat chun London khopi 1916 a Gregor kiti pasal khat in hiche Tears of the Moon kiti lou hi holdoh a kijen a man thei ahi tin mipi lah a asei jin ahi. Ahinla mipite chun hiche thu hi lah lou ahi bouve, phat mansah thu a bou um ahi atipeh tauve. Langkhat a McGregor sopinu Lily chu guhthim cha le lungthim neitah in Arrowhead chu room langkhat a ana ladoh tan ahi. Yarakin kiti officer khat in ginmona khat anei phat in Arrowhead umna chu agavet le ana um tapon ahi. Aumdan hi Yarakin kitipa jong hi Tears of the Moon hol a che nom dan ahi. Room chung chu aga khol le Doctor Lily in alahdoh ahi ahet phat uvin mat dingin adel un ahile, Yarakin numeinu jamdohna thei ding khao chu aga lham in ahile, ahung jamdoh tan ahi. Aumdan hi Yarakin in Lily nung chu thimjui ding ati dan ahi. Akhao lhap chu insunga um hon amu phat in ban neichan avon. Tua kathilbol chu koiman hetsah lou diu ahi tin agih tai. Nilhah a Doctor Lily le asopipa McGregor chu akihou lhon in, hiche Tears of the Moon kiti louna hi iholdoh apha hilou tin akihou lhon in, kholdoh dingin aphatsah lhon tai. Langkhat langa Frank kiti kongtol khat akimun, ama hi film a hero pa hung hiding dan ahi. Ama hi kongtol themtah ahi. Kong sunga tou ho chu aloi ho asuh kichat sah jin, kongtol hatna dingin sum akithum be jin, kong sunga tou ho chu angol jin ape be jiuvin ahi. Lily le asopipa McGregor chu Tears of the Moon holdoh a che ding atin, Nilo kiti kongnei mahajon khat kimupi ding ahung lhon tai. Langkhat langa apasalpa Frank chun Nilo kongneipa mahajon sum apeh jou lou jeh chun Nilo chun akong engine alahdoh peh tan ahi. Nilo chedoh kah in pasalpa Frank in Nilo office a aga thimlut in chabi chu aga hol tan ahi. Chupet chun numeinu Lily chun Nilo office kona Tears of the Moon a che ute, sum tamtah kapeh ding ahi ati. Sum thu ahin phah phat chun pasalpa chu agu lau jengin aum thei tapon, kot chu ahin hong tai. Frank le Lily hotel sunga akihou pet nung in asopipa McGregor in Nilo tahtah pa ahin puilut tan ahi. Numeinun jong pasalpa Frank chu Nilo ahilou ahet phat in ahin dalha tai. Chomkhat jouvin hotel sunga leopard khat ahung lut in aumdan chu leopard chun sa aduchat ahi. Pasalpa le leopard chu chomkhat pi akidel lhon in leopard ngaichat chu ahet phat in sa chu pam langa alehdoh le leopard jong chu akikhoh mang tai. Hichea kon hin numeinu in pasalpa chu hiche Tears of the Moon a kongtol dingin adeilhen tan ahi. Tears of the Moon a che ding ahi lhon phat chun, chuin Nilo in pasalpa Frank kong engine chu anungtopi tan ahi. Avela um ho natonga kisa ho chu Yarakin nungjui ahiuvin, amahon numeinu chu vacha kikhumna thihbom sung khat a ahenglut uvin, ahivangin numeinu chu ahung jamdoh tan. Hiche ahet phat nung in McGregor le pasalpa Frank in kong chu a start nung in twilai langa ajam lhon tai. Numeinu lungthim hat jeh chun khaojung khat a ahung kikhai lhan kong chu ahin del in ahung toudoh tai. Hiche ajamdoh lhon ahet phat chun Yarakin in anungjui ho koma worst player ngen nahiuve tin alunghang tai. Chujou chun Yarakin in submarine a dal dingin ahin kitoldoh tai. Hinla, pasalpa Frank kongtol them jeh chun, hatah in anah lah in ahung jamdoh uvin ahi. Jana kong sunga atou pet u hin, Lily sopipa McGregor chun hotel sunga akitopiu pasalpa Frank kitelpi Leopard chu ahin kimaidoh tai. Hiche gamsunga Egor le aloi ho athidan ho chu vadung tuiya kichoh ahin thei ahi jeh chun, Irakin in vadung tui themkhat ahin choi. Drop khat drop ni Egor ho thina muna chu aga vetsah le, gul khat ahung doh in akihoupi in hiche Lily khut a kona arrowhead ladoh ding tin akihouvin akinopto tauve. Chomkhat jouvin Irakin in vadung tui chu amol a ahin lhalut le ahung hingdoh tauve. Langkhat a Lily le Frank chule asopipa McGregor ahung nauva, amasang uva waterfall khat amu tauvin. Hilai chu ache popo le athi ding ahet phat uvin pasalpan kong chu ale tol in, thahatna jal in ahung sohcha uve. Chomkhat jouva pasalpa Frank le McGregor thing ho lah a akihou lhon kah in, numeinu in kong sunga thil um ho chu ave lele in ahile, Tears of the Moon chena ding map ho chu ahin mudoh tai. Chomkhat jouvin pasalpa kong sunga ahung lut in, kei jong hiche Tears of the Moon hol dinga hi kana kikut jing ahi, atipeh tai. Ahung hung u le, eimi kho khat na mi tamtah ahin, Frank McGregor chule Doctor Lily chu ahin man tauvin ahi. Hichea chun pasalpa Frank in alamkai ho khat chu akihoupi in, eimi pauvin, ipi nangaichat u ham, atile alamkainu chun, arrowhead nahin peuvin, nahin pe lou le katha diu nahi, ati. Numeinu ahung kitom doh in, akhut a khiu khao chu ahung kilham in, tengcha chu ala in, alamkainu chu tengcha asut kigot le, hichun alamkainu chun pasalpa koma, nathilgon hi mi tamlah malcha kilhah tabang ahi, tin ahin sei tai. Thil kigong jouse pasalpa lungthima kigong ahi ahin hetdoh phat in, numeinu le asopipa McGregor toh alunghang lheh lhon in, Frank mai chu khatvei vei akhen lhon tai. Hiche khoa lamkainu le numeinu akihouvin, hiche Tears of the Moon umdan jouse chu numeinu ahin seipeh tai. Chomkhat jouvin Irakin in vadung tui achap den Egor le aloi ho chu hiche eimi khosung chu ahin bulhu tauvin ahi. Arrowhead chu Egor khut a um phat in pasalpan lahpeh teitei ding atile, Egor chun pasalpa chema ahin sun in, namphu in arrowhead chu ahin ladoh in, numeinu chu alep in, ahivangin ama chu noi langa tol jep nan akinei tai. Numeinu le asopipa McGregor chu ahung jam lhon in, vadung ahin khokal lhon tah le, Egor le aloi hon ahin del nauva, hin del phathei talouvin khaojung tampi in ahen uvin anung kai tauve. Aumdan hi Egor le aloi ho hi vadung chu akhokal thei lou diu ahi. Eimi khosunga um numei khat chun numeinu hi anung langa konin ahin tham tai. Numeinu chu akinlat jengin ahi. Chomkhat jouvin pasalpa Frank chu ahingin amu tauvin, Lily le asopipa McGregor chu alungdong lheh lhonin, adihma chem kiphut chu amu lhon le alungdong lheh lhon tai. Hiche pet chun pasalpa Frank chun, kei hi kum 400 vel hing kahi tai, kei hi athi theilou kahi, atipeh lhon tai. Numeinu in pasalpa opma kiphut chem chu namphun ahin botdoh peh tai. Phat chesa a chun pasalpa Frank le Edward hi loi chatah, u chatah banga um lhon ahi. Frank loipa Edward chanu dammo jeh chun Tears of the Moon hol dingin ahung tauve. Hiche Tears of the Moon hol a ahung nau hin athi tabang bangin khomi phabep hin Frank le Edward chu ahin mudoh tauvin ahi. Hiche khosunga ahin poh lut lut na chun Tears of the Moon kiti hin Frank le aloipa Edward chu achoh lhon tauve. Edward chu hung khahdoh doh in, Haosapu koma Tears of the Moon, Moon Petal umna chu neiseipeh in atile, aseipeh lou phat chun haosapu chu chemin asun tan ahi. Arrowhead chu haosapa chanu in ajampi tan. Edward in ahin dalna a Frank in asonlhuh in numeinu chu ajam mang tan ahi. Pasalpa Frank le aloipa Edward chu akiboi lhonin, ajeh chu pasalpa jeh a Arrowhead chu haosapa chanun ajampi ahitai. Akidal lhonna a pasalpa chu tui le ana kilelut tan ahi. Chema asut khah pau haosapu chun, hiche laiya Edward le aloiho chu gamsung dalhlouva thidan dingin agaosap in, hitibang ma chun Edward le aloiho chu khao jungin ahen uvin, song akisoh uvin, athidan tauvin ahi. Hichea kona hi pasalpa hi hung sohcha a, kong ahin kisem a, kong tola hung pang jia hichan hi hung gai ahi ti hi numeinu koma aseiyin ahi. McGregor le numei khatnu Frank loinu chu in lam jon dinga ahin sol lhon le, akitol pet tah lhon hin akong aumna lhon chu ahung sang cheh cheh tan, aga vetsuh lhon le Yarakin submarine chung chu ana hitai. Yarakin in ahin man tan ahi. Yarakin in McGregor chu Lily le Frank chena lang lampi chu adongin khatpan jong aseipeh tai. Alangkhat langa Lily le Frank chun Tears of the Moon umna chu ahin phon tan. Tui lah a thil chabi hon ding khat aum jeh chun tui lah a lut ding akisa lhonin, ahivangin numeinu chu tui jep theilou ahi jeh chun akicha lheh jenge. Tui noi langa hiche Moon Petal lona dinga mun khat kihong ji ahin, hiche lai chun pasalpa le numeinu chu ahung lut lhonin, numeinu chu ache lut in, atol lele, achut lele, ana an in, chabi chu ahin hongdoh tai. Chomkhat jou chun tui ahung kangin, Yarakin le Lily sopipa McGregor jong chu amun a ana lhung lhon tai. Yarakin le anungjui ho sese toh Frank te ho thum chu Moon Petal lo dingin ahung tauve. Arrowhead sunga crystal sana tabang aval lutlut khat aumin, banga lim kikoi lele avet uleh, akikoina khat aum jeh chun akoi uleh, lha ahung vah vah chun Moon Petal Tears of the Moon chu ahung pah tai. Chujouvin numeinun Yarakin nungjui ho meithal khat asatdoh in pasalpa chu akap tai. Pasalpa chu athi theilou ahi jeh chun kong nung langa pat a chun ahin gemin, Yarakin nungjui ho chu abanban in ahin that in ahin chai tai. Lily in jong lungthim neitah in Yarakin nungjui ho ahung kikhai lhah nauva chun alengtou jel tan. Chupet tah in Edward le aloi ho chun Yarakin khao a kikhai chu ahin mudoh tauve. Lha hung thi got phat chun numeinun thingphung chung langa Tears of the Moon chu lo ding tin adel in ahile anahna in khat alodoh tan ahi. Yarakin chu ahung hingdoh kit in Lily sopipa McGregor in na chingtah a khat la bangin akitat in chunglanga song ho hung kile lhan adel phan thi tai. Hiche pet chun pasalpa Frank le Edward ho chu khao jungin ahin ban man in bang abeh den uvin milim asoh tauvin ahi. Numeinu in Tears of the Moon pahcha chu pasalpa kama aga koi le pasalpa chu chomkhat jouvin ahung hingdoh kit tan ahi. Chujou chun numeinu akipah behseh in alhai jin, akoi jin akipah lheh jengin, in lam ahung kile uva hin McGregor in athil cheh thilto ho chu mipi lah a asei le mipite chun angainom uvin khut abehpeh tauvin ahi. Frank le Lily jong chu ngailu tah in London khopi sunga acheng bom lhon tan ahi. Hitichun thusim ahung kichai jin, thusim hi nangainom le like, comment, share and subscribe neibolpeh diuvin kitemna nei uve.